Hoy voy a hacer un nuevo video de slime. Este es el sonido que tiene, perdón por el ruido. Este es el sonido que tiene este azulito con que híjole. Súper chévere. Este que tengo acá es uno que brilla, mire. Ay, ya no brilla. Ay, pues se le cayó la bolita, como va a brillar. Miren, brilla. Vamos a sacarle la bolita, que es esta. Y tiene un dinosaurio. Cómprenlos, están súper baratos, cuestan 25. Yo lo compré. Listo. Vamos a guardar. Y ahora este es uno transparente, pero yo lo volví de este color. No compren de uno de unos ositos porque tú mismo lo puedes hacer y te lo dan bien caro. Lo puedes hacer con ¿cómo se dice? ¿Cómo se dice? Ajá, con pintura de tu mamá. ¿Cómo se dice? Ah, sí, es con pintura de tu mamá. Es que mi camarógrafa está grabando. Y esto no ha sido en todos. Y voy a mostrar los de mi hermana. Es que ella ahorita me está editando el video que subió. Este es el de ella.